Okay, bukan. Gusto maglaban. Laban. Stop, stop. Siyempre. Hindi ba kayo? Di puro sunto. Laban. Hoy. Blockings. Stop, stop. Oh. Holding ha. Holding. Dragging wala. Ganun lang ha, ganun lang. Hindi ganun ha. Bawal. Okay, ikaw, laban. Holding ha, kuya. Rawi. Pag naka-guard sa body, buluhan mo. Good, nice, good. Nice, good. 3 points. Nice, 3 points. Ganting Brazilian kick. Nice, 2 points. Ay, 1 point pa ngayon, 1 point. Tama ba? Naboard eh. Ikaw, kakasot ang galing mo. 1, 2. Isa pa, 1, 2. Morning ah. Dalawa ka dating. Dalawa. Hanggang wala lang yan. Kunin mo yung ano ko. Timing, blue ha. North. Kick in the balls ha. Hit! Oh, points. Points. Ay. Blue. Points. Pasok. Sa likod. Ika mag-in out, out in. Ayun o. Nakita lang sa parang. Nice, good. Nakita lang sa parang ko. Ayan, tatago Oh, ni pasok. Kenny. Gusto ko ba yung mas parang yung matangkad? Na nagtatago sa likod ng tricycle. Oh. Kaya ka lang ipakita na ka. Stop. Hey, gusto magbugay. Bugay. Water. Water take muna. Take dito. Panalo ang round. Dapat round. Water break muna. Water break. Water break daw. Okay, second round. Sige, nga rin na. Subay. Wait, wait. Ano sa paglaban? Lawan! Tayo ba? Nakita mo yun? Hot, stop, penalty. Bawal yun. Talagang iikot. Baka mamaya maano ka pa. Kung hindi mo kanikabot, kung hindi kasi sipa, huwag kang iikot. Okay. Okay na? Okay na. Sige, maliit ka. Okay, yun eh. Hay! Eight. Eight. Kabilaan. Paulan na dito sa ano. Eight. Oh, pinaw! Yan mo isa. Yan mo na kayo. Oh, pinaw! Yun! Out in yan. In-out naman susunod. Nice! Ay, Good! kabila. Good! Out, out, in. Nice! Out, Good! in.
Pwede yung roundhouse. Good! Good! Wala naman. Yung matangkad. Atang siya. Ay, ano yun? Nakasal din. Stop. Sobra! Kamay! Bugay. Okay, kamay. One blow nga, sir. Tignan natin kung mas mabilis. One blow. Panalo ni Blue ha. One blow match lang. Unahin. Kunwari tabla kayo sa score ha. Paunahan to. Pag sinabi mo blow match, ang unang makatama, panalo ha. Na-clear ha. Clear ang tama ha. Hindi. Ito. Labot. Oh! Di pa, sir. Hindi pa raw oh. Ready? Hoy! Wala. Stop. Stop. Bagal mo. Sa blow match kasi kung sino yung solid na tumama. Clear ha. Solid. Kailangan pagka sinabing blow match, utakan nga yan, utakan na, pautakan na yan. Kung sino yung magandang sipa, malakas ang tunog, clear, nakapasok, panalo. Next. Shane Bethany. Huwag ka mag-ubad. Ikaw sunod. Isa pa. Shane. Go. Under Schindler. Bigay.